Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 9 Avril. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Pou annan en komite komers o nivo avek manm sorti dan diferan minister, sekter komers ki pou ede fasilit kominikasyon ant Lorganizasyon Mondyal Komers e lezot partner. Travay renovasyon in konplete lo sirfas an deor batiman Lakour Siprenm. Sa travay konplet ti ganny remet avek Sef Ziz Ronnie Govinden. Konsey Nasyonal pour Zanfan i met lanfaz pour pli byen desarz son fonksyon ki promouvwar byennet e drwa zanfan. En nouvo lasosyasyon, A Group with a Cause, i rekonpans bann ganyan e partisipan ki'n pran par dan son konpetisyon logo. Sesel pou byento annan en nouvo komite komers o nivo avek manm sorti dan plizyer minister, sekter komers. Sa komite pou ede dan kominikasyon e lenformasyon ant bann pei manm, spesyalman Lorganizasyon Mondyal Komers. Departman Komers in fer sa lanons apre 3 zour diskisyon e lesanz lenformasyon ant reprezantan Lorganizasyon Mondyal pour Komers, WTO, e Departman Komers dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers. Lenformasyon lo polisi e lalwa komers ki reprezantan WTO in ramase isi pou ganny analize e met dan en rapor ki pou sorti an Septanm sa lannen. Sesel i en manm Lorganizasyon Mondyal pour Komers, WTO, pandan 7 an. Sesel i premye pei apre pandemik COVID-19 pour ganny evalye par sa lorganizasyon devan 17 lezot pei ki deza lo lalis. Sa sesyon 3 zour pour ramas e esanz lenformasyon ant plizyer partner dan lendistri komers, Sesel e WTO ti konmanse Lendi e ti fini Merkredi. Sekreter Prensipal pour Departman Komers dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Ronald Cafrine, i dir son departman in donn tou lenformasyon ki reprezantan WTO in bezwen pour kapab fer zot rapor. Sa legzersis la, i lo nivo kolekte lenformasyon. Kolekte ou bann, parey mon dir, ou bann policies, kwa ki ou'n devlope depi ler ou en manm, ou bann, parey norm zafer, sa komite in ganny mete, e dan lalwa konsernan customs, ki mannyer ou'n facilitate ou bann customs procedures over time, i annan lalwa konsernan IP, i annan lalwa konsernan SPS. En framework of lalwa ki ou mete ki petet i pou aid trade, akoz si ou pou regard over time, nou'n met bann lalwa ki fer li pli transparan, ki fer li pli konpetitiv pour biznes fer biznes dan pei. E over time, nou'n fer desann tax, serten keksoz, pour fer li pli fasil pour Seselwa, oubyen pour nou trade across borders. E tou sa bann mezir ki sa. At the moment la, i pa en zafer konmsi, like, ki nou pou fer mal, i kolekte bann keksoz ki nou'n fer depi ler nou vin en manm, in terms of regilasyon, policies, and keksoz koumsa. Apard donn lenformasyon reprezantan WTO, Sesel i osi kapab fer propozisyon e met devan son konsern e laspirasyon. Ladan ou pou met ou bann vilnerabilite ki ou annan, ou pe met ou bann konteks ki petet en pti pe pli, ou devret ganny konsidere, par egzanp, nou en pti pei, e isi nou plis micro, medium enterprises. Prezan, i annan bann landrwa ki pou dir nou annan defayans. Alor, sa rapor pou ed nou, e nou pou demann nou bann manm, ler nou fer sa meeting in December. Pou dir, be, dan sa kote la, nou bezwen lasistans teknik. Lo kote la, nou bezwen capacity building. Prezan, si nou annan defayans, nou dir, OK, nou pare pou fer, me selman, nou annan, donn nou lespas letan, e in the meantime, si zot kapab ed nou ek bann sipor teknik. Lo son kote, Direkter Polisi Komers e Divizyon Revizyon kot Lorganizasyon Komers Mondyal, WTO, Willie Alfaro, i dir i satisfe lafason ki Sesel in korpere e partaz lenformasyon ki WTO in demande pour fer sa rapor. I think that we have been successful in achieving the objectives we fixed for ourselves. The first one was for the WTO delegation to explain to all experts in the different ministries and agencies the work that we will have to do in the coming months. This is an exercise that is called the Trade Policy Review, as this will be the first time that we will be doing this review of the Seychelles. It was important that all experts and government agencies are fully aware of how we have to work in the coming months with a view to prepare this very comprehensive report that will be submitted to all WTO members who will be doing their assessment of how the Seychelles is conducting its trade policies. This is a very important exercise, as this will be the first time for the Seychelles. We discussed with our counterparts here, including with the minister himself, and we believe that we have to do the best from our side so that this exercise is successful and beneficial not only for the WTO members, but more importantly for the Seychelles itself. So I said that we have been successful because we explained this mechanism, but also because we have been able to obtain a lot of information regarding the policies and practices in different areas covering the economy in general. We will go back to our offices with this amount of information, and we will do the hard work, which is reading the material, analyzing the material, and writing the report. So this will take us a few months to do, and we will come back here in a few months to discuss this outcome. This is a preliminary step, but I'm fully confident that with the amount of commitment and help that was provided to us during these 3 days, I am confident that we will be able to obtain a very good result. I don't see major difficult areas because I believe that the Seychelles has been very serious in considering the commitments it made at the time of accession to the WTO. Seychelles is among the, I would say, young members of the WTO, only 7 years. And we believe that in the course of these 7 years, Seychelles has made a good work in that area. And I don't expect difficult areas that members may raise. I said it's a bit premature. Things will go in a couple of months, where we will be able to maybe highlight some areas. I would say that one very important outcome at this moment is the fact that the Seychelles has put in place an interministerial or interagency committee that will allow the coordination of actions of different actors. This is something that has proven to be extremely useful for other members of the WTO that have been reviewed. The existence of this interministerial committee that is of great help to enhance policy coordination and the coherence of different actions of the government. Msye Alfaro e son delegasyon pou retourn Sesel an Zilyet pour kontinyasyon sa prosedir. Rapor final i ekspekte pibliye ver lafen sa lannen. I annan plizyer reform ki pe ganny fer pour fer sistenm zidisyer vin pli efektiv. Prezidan Wavel Ramkalawan ti mansyonn serten sa bann reform kle pandan seremoni pret serman nouvo ziz Lakour Dapel, Samia Andre, State House avantyer. Sa i lamannman ki pe ganny fer dan lalwa zidisyer pour ki i ava annan plis ziz Lakour Dapel ki a ganny apwente lo diferan kontra. Sa i dir i a fer ki plis ka i ganny ekoute e anpese ki bann ka i kontinyen akimile. I dir ki i osi annan diskisyon ki pe ganny fer avek Sef Ziz pour anploy plis mazistra pour ekout bann ka ki kontinyen ogmante e kreasyon lezot tribinal, enkli Tribinal Komers Zis. Prezidan Ramkalawan in osi dir ki pou annan en komisyon permanan ki pou fer reform dan lalwa. In profite pour lans lapel avek bann zenn pour sezi bann loportinite ki annan pour pran en karyer dan zidisyer. Kot i konsern Palais de Justice, en siny optimizm ki renouvle sistenm lazistis, se dan sa fason ki Sef Ziz in dekrir travay renovasyon ki'n ganny fer lo sirfas an deor batiman Lakour Siprenm Ile du Port. E sa travay konplet ti ganny remet ofisyelman avek Sef Ziz Ronnie Govinden dan en seremoni ki ti fer kot Palais de Justice Vandredi apremidi. Palais de Justice Ile du Port i annan en nouvo fasad, i paret nef e byen elegan. Sa i gras a travay renovasyon ki'n ganny fer an deor sa batiman. Lefet ki travay in aprezan terminen, en seremoni ti fer kot Palais de Justice pour remet ofisyelman sa proze avek lotorite zidisyer. Sa ti fer ant anbasader Lasin pour Sesel, Guo Wei, ek Sef Ziz Ronnie Govinden. C'est en 2019, décembre 2019, je me souviens très bien, j'accompagnais une délégation chinoise effectuant une visite officielle aux Seychelles. J'accompagnais le chef de la délégation, Wang Yong, c'est le conseiller d'État de la Chine. Et puis, je l'ai accompagné en voiture en passant devant ce palais de justice. Je lui ai expliqué que c'est un bâtiment offert par le gouvernement chinois, construit par une société chinoise. Et j'ai insisté que maintenant, malheureusement, la surface est un peu délabrée. Voilà, il y a même des nids d'oiseaux, et cetera. Et puis il a dit que, OK, c'est promis, je vais faire quelque chose. Donc, c'est à partir de ça, il a confié la tâche à la société qui est bien siégée ici, c'est le Sino Hydro, et en voilà aujourd'hui le résultat. J'en suis vraiment très contente parce que le travail, je pense que c'est bien fait. C'est aussi le sens de responsabilité sociale montré par cette société chinoise. Lo son par, Sef Ziz Govinden i dir ki sa travay renovasyon lo Palais de Justice i enportan akoz i reprezant lazistis. I dir zot in osi kapab fer sa travay ansanm avek lezot ki zot pe fer anndan sa batiman san afekte travay lakour. As you know, internally, we are retiling the floors of the courts and the chambers. And we managed to synchronize the two big projects together without hurting our valued customers. And also keeping the business going, which was important to us. Because as you know, justice delay is justice denied. Sa travay renovasyon i vin 8 an apre ki Palais de Justice ti ouver an Zen 2013, atraver en proze 6 milyon dolar finanse par Lasin e konstri an partenarya avek gouvernman Sesel. Sa batiman i abrit Lakour Siprenm e Lakour Dapel avek en total 10 lakour. Apre tou sa letan, batiman Palais de Justice ti bezwen renovasyon, lefet ki ti annan mark fele e trou dan son poto dekorativ kot lafas sa batiman. Dan serten landrwa, lapentir ti pe konmans sorti e avek lenfestasyon pizon, son miray ti bezwen osi ganny penn. We had had a big problem with bird infestation here. We've been trying to deal with bird infestation for ages. And when you were going about doing the painting, we approached your manager and we told them, how can we deal effectively with the subject? And he has suggested a very simple solution, which is bird spikes. So we've put bird spikes on all the ledges, and it has gotten rid of the pigeon, which was one of the biggest contributing factor to the deterioration of the facade. Apard travay renovasyon lo fasad batiman lakour deor, lakonpannyen Sino Hydro in osi dakor pour fer serten travay lo sistenm baraz sekirite par deryer lakour pour nanryen ki pa ti dan son kontra. Tou sa bann travay in pran 6 mwan pour konplete. Nou ava rapel ki pour kapab fer sa travay renovasyon deor sa batiman, gouvernman ti sinyen lakor le 15 Zen lannen pase avek en lakonpannyen Sinwa, Sino Hydro Corporation. Sa ti ant Sef Ziz Ronnie Govinden, reprezantan Sino Hydro Corporation, Liu Hong, ek sekreter prensipal dan Departman Lenfrastriktir, Yves Chopi. Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, i met lanfaz pour pli byen desarz son fonksyon ki promouvwar byennet e drwa bann zanfan. Lo Praslin, i pe fer konnen piblik bann defi ki lye avek byennet zanfan e fason pour adres sa bann problenm. I annan 14 an depi ki biro NCC i egziste lo Praslin. Sa biro i plizoumwen pour donn konsey bann zanfan e paran e osi organiz formasyon pour amelyor relasyon dan bann fanmir. Depi komansman sa lannen ziska lafen Fevriye, NCC in travay avek anviron 30 fanmir lo Praslin. Pour note ki pour lannen pase antye, NCC ti travay avek 40 fanmir e lannen avan, 33. E dapre sikolog NCC lo Praslin, Karine Tréolier, sa sif i pour Praslin ek La Digue. Nou pe kolabore avek tou servis piblik e osi lorganizasyon prive ki travay avek zanfan. E nou pe provide bann training pour tou dimoun ki involved avek zanfan. Sa training i kapab vreman varye, parenting, dey, anger management, bullying kot lekol. E nou travay osi bokou dan prevansyon labi zanfan atraver bann progranm TV, radyo, bann artik newspaper. E nou kliyan se zanfan anba 18 an avek zot fanmir. E nou kapab vwar zot, zot kapab vin par zot menm, ouswa ganny refere avek servis piblik, ouswa bann lorganizasyon prive. Parmi bann problenm ki bann fanmir Praslin pe fer fas avek, i bann zanfan ki annan problenm konportman kot lakour e lekol, otizm, adiksyon ek telefonn, bann ki rod latansyon, mank konsantrasyon, parmi lezot. Karine in osi azoute ki NCC pou ofer sa servis lo La Digue dan Zedi. Mon travay La Digue an 2019, mon ti ganny set dosye. Apre, vakans in arive, grann vakans, e zis apre Covid in arive. Donk nou'n arete avek La Digue e osi nou ti oule rod en lanplasman pli private ki sa lekol e nou ti pe zisteman esey rod en lanplasman. E la avek SNYC, an oktob 2022, nou ti ganny sa lanplasman. Paran, zanfan, menm tou popilasyon La Digue ki mon available pour zot, ki si zot annan okenn konsern, okenn problenm emosyonnel, ki zot kapab vin vwar mwan e ki nou pou travay ansanm. Lofis NCC baze Baie Ste Anne dan batiman Horizon Complex e son servis i pou nanryen. Kian Lee Kimani, aze 8 an, i ganyan konpetisyon logo pour nouvo lasosyasyon A Group with a Cause. In ganny son pri yer dan en seremoni ki sa lasosyasyon ti organize kot lofis CEPS Orion Mall. Bann sponsors, paran e bann dirizan distrik Perseverance ti la kot sa seremoni ki ti animen par bann zanfan ki form parti sa lasosyasyon. I toultan annan demann pour gard bann zanfan okipe atraver plis aktivite ki distrik i organize. Sa i zisteman misyon lasosyasyon AGWAC ki'n devwal zot nouvo logo dan en seremoni ozordi. Se Kian Lee Kimani, aze 8 an, en garson tre timid, ki'n ganny premye pri konpetisyon pour desin sa logo. Kontan, mon'n montre ti annan en pti garson, i kontan zwe etak, i kontan zwe foutbol, art and craft. Sa seremoni ti fer kot lofis CEPS Orion Mall. Bann sponsors, paran bann zanfan e bann dirizan distrik Perseverance ti la kot sa seremoni ki ti animen par bann zanfan ki form parti sa lasosyasyon. Tou lezot zanfan ki ti partisip dan sa konpetisyon, 17 zot an tou, ti ganny zot rekonpans. Ezra Pierre ti travay ansanm avek son ser, Era, e zot ti sorti dezyenm dan sa konpetisyon. Santi mwan fyer, mon ti ekspekte si mon ti pou gannyen. Ti toultan krwar bann lezot manm ki pou gannyen akoz zot in fer bann zoli logo, fer pli zoli ki pour mwan, so mon ekspekte. E Calvin Gamatis, li, ti dan trwazyenm pozisyon. Bann pri i bann sponsors sorti kot diferan group e endividi, enkli O Komiser Lenn pour Sesel e osi Klib Lion Enternasyonal. Sa konpetisyon i parmi plizyer aktivite ki group AGWAC in organize depi ki in formen an Novanm lannen pase, me ti an Mars sa lannen ki i ti ganny formelman anrezistre konman en lasosyasyon. I baze Perseverance, me i osi asiste zanfan dan bann lezot distrik. Son fondater, Maria Thomas, i dir ki enn zot koz se pour organiz aktivite pour zanfan Perseverance selman, pour ed zot devlop bann kalite ki pou benefisye zot e zot kominote. Annefe, mwan menm, mon pa ti'n mazinen pour fer li a sa splander. Mwan, mon ti anvi zis ed manrmay ki mwan mon santi, dan mon kominote, sa mon reste Perseverance, ki mwan mon santi kekfwa zot pou bezwen led, mon ti anvi koumsa. Be apre, ler mon'n realize ki pour dir i annan plis demann, plis dimoun ki bezwen led, i annan dimoun ki bezwen led kanmenm, i annan bann ki reste dan kasyet, i annan en kantite dimoun zot vin anba anba, zot demande, pa tou dimoun ki nou met an piblik, ki nou pe ed sa enn, pe ed sa enn, i pa tro neseser. Be ler in ariv koumsa la, nou'n realize ki nou bezwen al dan en pli gran splander, kanmenm ler nou bezwen fer en asosyasyon. E si en dimoun nenport ki distrik, si i bezwen led, i kapab kontakte nou, i pou koz avek sekreter, li ki pou take up tou lenformasyon, e nou, nou rod fason pour ed zot. Pa nou ki pe ed zot selman, akoz nou, ler zot vin kot nou, nou, nou sey ale, nou rod partou, akoz nou menm nou, nou pou napa. Menm dimoun endividyel, sa ki zot leker pare pour donnen, zot donnen, nou annan dimoun ki'n fer sa. E by the way, mon a dir zot mersi bann ki'n kontribye. Bann aktivite ki'n ganny organize pour bann zanfan Perseverance aze 7 a 17 an, in enkli bann sesyon lar, kiltir e sportif. Zot in osi fer netwayaz dan zot vwazinaz e aktivite saritab, kot zot in fer donasyon avek bann viktim gro lapli resaman Corgate Estate. Nou koz i pour ed marmay. E lot koz ki vin avek i pour fer aktivite pour entegre zot, pour zot sorti dan bann keksoz ki mal, pour zot pa annan bann move, konmsi zot annan keksoz pour zot fer. Akoz Agawak i plen aktivite, li tou sort aktivite. Anefe nou pe al fer enn la pour vakans ki pe vini, pour nou kapab met marmay ansanm dan vakans, zot pa pe asize nanryen fer dan lakour, zot ava aprann keksoz. Nou'n fini kontakte bann profesyonnel, bann key person ki deza annan sa background ki mannyer pour travay ek marmay. Nou, nou napa parey, zot, nou annan leksperyans konman manman, papa, konman paran. Zot, zot konnen ki zot pe fer, zot ava vin koz avek sa bann marmay, zot a donn zot en ti talk, bann ti aktivite pour zot just be better person, better marmay. A Group with a Cause i dirize par senk manm egzekitif sa lasosyasyon. En madanm 73 an, nasyonalite Ris, in ganny dekouver mor ozordi dan son lasanm kot i ti pe reste Eden Island. Lapolis i dir dan en kominike ki zot ti ganny enformen lo sa lensidan ver 2 zer apremidi. I dir ki zot pe fer lanket an atandan rezilta letopsi pour konn lakoz e etabli sirkonstans otour son lanmor. E de manm Komite Ladefans e Sekirite dan Lasanble Nasyonal, MNA François Adelaide e osi MNA Godfroy Hermite, in partisip dan en konferans parlmanter o nivo organize par Biro Nasyon Ini kont Terorizm. Tenm sa konferans ki ti fer le 30 e le 31 Mars ti en lavenir san terorizm. Komite Ladefans e Sekirite dan Lasanble Nasyonal in dir dan en kominike ki sa rankont ti neseser pour diskit lo bann menas teroris e mezir apropriye pour adres e anpes bann aksyon terorizm arive. Bann manm parlmanter pei Lafrik in agree lo plizyer topik e deside lo ki mannyer pour bouz devan, par egzanp, pour annan en lalwa strik e ki sa lalwa i byen ganny sirveye. Sa zot dir i nesesit langazman bann pouvwar lezislatif, bann lazans sekirite e bann ki ranforsi lalwa dan bann pei manm pour kapab trouv bann solisyon efektiv e mezir solid. Nou pou prezan pas lo de lezot nouvel nasyonal, me avan ki nou fer sa, en koreksyon an sa ki konsern sa de manm Komite Ladefans e Sekirite dan Lasanble Nasyonal ki'n partisip dan konferans parlmanter o nivo organize par Biro Nasyon Ini kont Terorizm. Sa de dimoun ti Vice Chairman Komite Defans e Sekirite dan Lasanble Nasyonal, sa se MNA François Adelaide, e osi lot dimoun ki ti asiste ti sekreter sa komite, Msye Godfroy Hermite. Lekol Children's House Montessori Bel Air i selebre 25 an sa lannen. Pour sa lokazyon, management sa lekol ti rekonpans plizyer travayer ki'n travay avek sa lekol pandan sa 25 an pour kontribisyon ki zot in fer dan ledikasyon petite enfance, e sa seremoni ti fer yer swar. Anviron en ventenn ansenyan ki'n fer lekol kot Children's House Montessori pandan sa dernyen 25 an ki in an egzistans, ti reini dan en pti rankont pour selebre plizyer lakonplisman ki zot in fer ansanm. Direktris lekol, Lucy Bawa, ti donn zot en pti kado an siny lapresyasyon pour zot kontribisyon anver lekol e anver devlopman ledikasyon petite enfance. Miss Susie, thank you so much. I just love going around your classroom. I love watching you at work with the children. Susie Heck i en ansenyan ki'n ansenny pour anviron 9 an kot sa lekol. Parey lezot son bann koleg, in swiv formasyon domenn lansennyman Montessori e aprezan i pres pour fini son degre. Lo konmansman pa ti fasil, akoz i nouvo, parey letan ou'n lekol, ou konnen serten fason ki mannyer, parey manrmay i vini, i asiz lo sez, mis i koze. Prezan ou, konman en zanfan, ou zis, konmsi mon leksperyans pour mwan, nou ti zis sort of la pe ekout mis. Be la dan sa latmosfer i diferan, manrmay i bouz bokou, e zot, konmsi mannyer zot aprann i bokou diferan, i bokou more or less, konmsi bann leksperyans, apre i annan bann materyo ki nou servi isi ki ki lekol, dan nou letan lekol nou pa ti servi. E pour mwan, par egzanp, letan mon'n vin la pour travay, pour servi sa bann materyo, vi ki mon pa ti konnen mannyer i servi, ti vreman challenging. Apre la, mon'n konmans fer mon Montessori diploma, ki osi pa ti fasil, akoz anmenmtan ou pe travay, ou pe study, e ler ou vini bomaten, ou'n study ziska minwi, 1 er bomaten, akoz ou annan assignment ki ou'n al esper tro tar pour anvoye. Prezan ou feel konmsi ou fatige, me selman letan ou avek marmay, konmsi i diferan. Sa lafatig, tou sa keksoz i ale la. Apre ki mon'n fini mon diploma, mon dir, ok, mon pa pou study ankor la, mon pou arete, enpoz mwan. I pa'n fer bokou letan, mon'n rekonmans study ankor, e la mon dan mon dernyen bout faz pour mon degree. Madanm Bawa i dir ki Children's House, ki ti premye lekol Montessori isi Sesel ler i ti ouver an 1997, in fer bokou lenpak dan lavi bokou ansenyan Seselwa. Quite amazing to see what the school has achieved in such a time. But I only really realised it once I started looking and digging at what impact we've had. So not only has it been in training personnel that work in the early years area of our society, but also impact on the community as well. So first of all, with the staff, some people have come to our school with no training whatsoever. And the first step that we encourage them to do is to retake their English, because before they can study, they have to be proficient in spoken and written English. So quite a few of them we have sponsored to go to ALDEC and to the adult learning to redo their English GCSE. After that, we encourage them to do some short courses online in early childhood development and make sure that they get their study skills. Then we have sponsored quite a lot of people to do their Montessori diploma, which is a very robust qualification. To be a true Montessori teacher, it actually takes 3 years, but it also takes a lifetime. Madanm Bawa in osi dir ki zot annan plan agrandi sa lekol. We would like to take younger children. We would like to start children on their Montessori journey from 18 months so that we can nurture them in a way that they can develop their independence, they can develop their creativity, they can develop their innovation and understand how to operate within a Montessori classroom from a very younger age. At the moment, we take children up to P4. We would like to extend all the way up to P6. We have built recently a new primary school to accommodate that. But our school is bulging. We're bursting at the seams. We do have a project for a new playground here adjacent to the school. The government has given us an agreement to use the land. 1,000 square metres of it will be a playground for our school. The other 2,000 square metres is for a forest school. This is an amazing concept that we wanted to introduce to Seychelles. We want children to wallow in nature, to play in the water, the mud, the sand, to be able to climb, to be able to build things. And this is what the forest school will be all about. Tre byento, dimoun pou kapab lir definisyon non bann zerb lanmer parmi bann mo kreol. Travay aprezan se pou fer sa antre dan diksyonner e leksik kreol. Resers pou rekonnet non kreol bann diferan kalite zerb e goumon lanmer i en proze SeyCCAT. Goumon gran fey, goumon zerb gran fey, goumon torti, goumon zerb torti, goumon zerb levantay, goumon zerb sed, goumon spageti, lerb lanmer papiyon, lerb lanmer zorey lapen, i non sa bann zerb ki antre dan listwar, vedir dan diksyonner kreol e leksik. Seremoni pou ofisyelman nonm non sa bann diferan zerb e goumon lanmer ti fer dan en seremoni ki ti fer kot Mize Listwar. Zerb lanmer i bann term komen parmi bann peser, me ti zis napa non pou diferansye zot. Zerb lanmer i zwe en rol enportan dan nou lavi soumaren, e zot ede retir karbonn dioksid dan lanmer e dan latmosfer. Zot protez nou biodiversite maren e soutenir lendistri lapes. I alors dan manda Lakademi Kreol pour valid e standardiz tou nouvo mo par anrezistre zot dan leksik e defini zot dan diksyoner. Avan sa letap validasyon, i annan letap verifikasyon. Sa i konmans par verifye si vreman sa mo i annan en lizaz popiler. Savedir, si i ganny servi par omwen en serten group dimoun, si dimoun i defini ouswa konpran li dan menm fason, si i annan lizaz valab par popilasyon, e si son lizaz pou dire dan letan. Si tou ouswa mazorite larepons sa bann kestyon i wi, Alors, sa mo i ganny azoute dan leksik e answit i ganny azoute e defini dan diksyonner. Fodre fer resorti ki konman lengwis, nou pa envant nouvo mo kan e parey nou anvi. Zis parey nou pa envant ouswa enpoz lareg gramatikal. Nou travay se pour eksplik legzistans sa bann mo ek lareg pour ki popilasyon i kapab konpran e servi zot dan fason standar e komen ki permet nou kominike e konpran kanmarad. Sa travay in fer an kolaborasyon avek bann lengwis kot Lakademi Kreol ki'n ede pour validaliz e standardiz non sa bann diferan zerb e groumon lanmer. Ler nou ti form sa group, lanmenm la kot, unfortunately, COVID ti rekonmans ankor, ek nou ti mazin en kou e nou ti dir, OK, nou ava demann led ek bann district administrators ki dan zot distrik i annan bann peser, ek pour enkli zot ladan osi. And en lot staz sa aktivite, nou ti met lo rezo sosyal. So Instagram, Facebook, nou osi nou ti liaise avek media, bann newspapers parey Nation ek Today, ki ti fer sa bann surveys pour nou, apre nou, nou ti anmas tou bann larepons. Prezan pour sa seremoni ti Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, e son Sekreter Zeneral e lezot envite. Se SeyCCAT ki'n finans resers pour kapab trouv non kreol pour bann zerb lanmer oubyen groumon zerb. E se avek sa size, an sa ki konsern non kreol bann groumon e zerb lanmer, ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.